Assalamualaikum syedara. Nyoe lôn mohon kepada ureuëng-ureuëng nyang peuék fiti masalah Abu Mudi kheun keu si Zakir nyang ka viral bak media jinoe. Nyan lôn mohon neusampôh keudeh. Ureuëng droeneuh salah nyan, ka neupeuék fiti nyang kheun-kheun. Meukeusud Abu Mudi kon si Zakir Mualem, kon si Zakir nyang gubunur teupiléh nyang meukeusud Abu Mudi. Nyang meukeusud Abu Mudi si Zakir nyang ék u bak dayah. Nyan nyang geupeugah keu nyan, hana mungken geujak lieh boh jih. Ha, meunyoe keu si Zakir Mualem nyan, pane mungken geujak kheun lé Abu Mudi. Gobnyan sidroe ulama, ulama karismatik Aceh nyang tanyoe hormati bersama. Jadi bèk neugiring opini nyang kheun-kheun. Hana mungken Abu Mudi geujak kheun keu si Zakir nyang geupeugah lôn hana kuat lieh boh si Zakir nyan. Nyan kon tutoe sidroe ulama nyang lagèe nyan. Gobnyan geukheun keu aneuk murit droe geuh nyang tukang ék u bak dayah. Si Zakir cit nan. Maka hana geuseubut si Zakir Mualem inan. Nyan lagèe nyan syedara. Lôn mohon keupada ureuëng droeneuh neusampôh keudeh fiti-fiti nyang ka viral nyan. Malèe ulama laén keudeh gara-gara droeneuh peuék fiti nyang kheun-kheun. Ka meunan Abu Mudi kan? Ha, pane jih meunan awak droeneuh Abu Brok na ulama. Ulama seubeuna droe bèk lé keu si Zakir Mualem nyan, meugi Zakir ék u hana jeuet kheun lagèe nyan. Karena geutanyoe seorang tokoh ulama karismatik Aceh. Dah hana mungken nyan kata-kata nyang geukeuluarkan lé gobnyan. Nyan kata-kata adalah kata-kata nyang hana adab. Kecuali lagèe geutanyoe jeuet tapeugah haba boh nyang detek, sebenarnya lagèe geutanyoe lagèe lôn jeuet teumeunak lé. Mana gagah hana dateng kai pancing. Nyang lagèe nyan syedara, lôn sangat respect keu Abu Mudi. Semoga sihat sabe. Ya, nah, dan lôn mohon kepada rakan-rakan mandum neusampôh keudeh fiti nyang ka viral nyan beuh. Bèk malèe ulama laén keudeh gara-gara droeneuh jak peuék fiti nyang kheun-kheun. Tantang ipike lé ureuëng Aceh nyan ka nyoe. Walaupun nyan nyoe.